Khai le TDM Football News pan ci leuleu ni ei. Tua gen ding pen Man City, Chelsea te thu hin ci na masa in ah, Man City pa nipiak pa Pep Guardiola pen Man City panin taikhia ta i ciang a, Man City a nipiak ding pen amau Chelsea nipiak lui ahi Pep Guardiola i tabe lui mah zong ahi Enzo Maresca pen Man City in a nipiak dingin khan nuam. Tua dingin a hanciamna uh ah, themcilik khat bang nawngkaina om hiam cih leh Enzo Maresca pen Chelsea ten amau nipiak pana a taikhiatsak uh ahi ciang a, khasum pen Chelsea ten pia kha lai. Ai, tua ahi ciang a Man City in a sap nop leh Chelsea tungah zawci a piak kul ding cih tawh Chelsea ten a zum kong khawng a tun ding cih dan tia soi ding cih khawng om ciang a, Man City le Chelsea te hoih taka thunei teng kiho in ah, tua kihona pan uh a bang thukimna ngah hiam cih leh Man City in ah Chelsea tungah pawngtan 10 pia ding, tua hi leh Enzo Maresca sam thei ding, bangmah nawngkaina om lo ding cih tua thukimna ngah uh. Tua hi kei leh pen Chelsea ten ah taya yong khawng ah taya suai ding, amau i nipiak pana Enzo Maresca pen Chelsea nipiak pana khawl ma pek khaw zong, a khawl ma deuh khaw zong Man City in ah Pep Guardiola tanga deih cih khaw ta den thot ahi ciang a Chelsea te zong lungkim pha lo. Ahi hang tun amau Chelsea le Man City te kiho in ah thukimna ngah tan 10 tawh zawci Chelsea tung pia ding, tua hi leh Enzo Maresca pen Man City nipiak hi ding hi cih a sawt lo in zong, taya win official ah zong Enzo Maresca pen Man City nipiak hi ta ding hi cih. Tua hi ding in ah ama nipiak hong suak taktak hi leh, hong suak taktak ta hi leh, Ruben Dias te pawl ahi zong, Real Madrid a tai nuam Ruben Dias te pawl zong a tai lo na a si hong kul ding cih khawng tua ciang mi a sap ding ahi zong Elliot Anderson cih dan. A nasep ding tampi tak, a maban ding tampi takin amah pen ngak dimdem hi. Pep Guardiola tang dingin a bangzah ciang a man sem zo ding hiam cih Enzo Maresca le Manchester City te thu a tomin tua zah gen hi ni, lungdam ei le.